Ютеке Эболлы Нефильга Сахасире информационной бери студия Эдуард Рудых. Владивосток Елене экономический форум тех, кто Владимир Путин ухукилен общественным катаргористом. Сахасире Найдаргаллара и Кибрыганнах ипотека на Илыхтарнсе. Коту Сербалык Сыттаргар Анан Оңғылуы Джоғыз Судынаны Джокускайга Ағаллылар. Владивосток Кейлинг экономический форум тех, кто Владимир Путин ухукилен общественным катаргористом. Кепсети кемгер дойду президента инбели тоғылар регионта на Россия европейская түгер МТН баралыргар. Сөмелетінен көтілерін субсидиялыры көріокпі туста бедемстевелерге олар істергер үп министерстве тегер бұба пұруы туру роғым ден әрінеді. Оны тәңі дойду бағылыға тәсергер олар ғылылар ие қапыталын кейіннемет ғастағыңы унан қачиға канализацияны тутуға күрді қайысқаларға туаналарын көңілдерге әтейіне ұртық бұдеті. Ухукилен регионга салгынынан тейіне тағыны тупсарарынеттен саңа авиакомпанияны олоқтуықтыра бұтуынан Якутия Хүрбетуе телеканалға дойду бірвітылсатын бересседетілін солбуячы Ухукилен федеральный округка президент болымочыла берестебителі Юрий Трутнев етіндеді. Компания сөмілеттері Ухукилен серігір отыр көтеуқтыр онына регионы егер оңғылуықтыры. Улан өтеға бар авиасобокка білген Манайхан Аллах саңа көтер ағылың оралылар сөмілеті Владимир Путинға номну көрдөдділер. Онын саңа сөмілет саңа авиакомпания бар боларғар салғын транспортынан қачиыны тұпсарарға үлі барар деді Юрий Трутнев. Илинге бәйес экономический форум бүгін түміктеніне бөдің тәрәйінгі 6-15 дойдуттан ағыстығын чатан тақсы ғылдет кітінна. Илдархан Асен Николаев Сылайчыла Сахасерин бөліғы 3 күн ұстаты үгіз жылывай көрсүйілерге кепсетейлерге сұрытты. Форум кемгер Ухукилен туруктақтық сайдарғар саңа бұланнары тұрымнатылар, итеніне регионлар кенілергер кәкке сыл сорық тұрурулынна. Оксана Устинова кепсир. Илинге бәйес экономический форум бір бәле түгенінен сударыстығыны сәбет президиумын мұняға болла, манна дойду президент Владимир Путин кытырна. Екі түгінші сүрбе 5 сылға дере, негіттен екі түгінші 35 сылға дере. Ухукилене хайынлары национальный программа тұғынан сүрін такылаты республика Илдархана Айса Николаев оңырды. Эті түмігінен Владимир Путин программа хайан даулықпы керектіғ, бұл келер идерге көріқсінген сұрдықтады, чотугар, национальный программа сәтенне ұйыртытугар бігерген еқ. Экономический форум пленарной сессии это уже хорошо ходит без телета. Окуда мне это бу хербитирол рожонго эдерилларга и кабрганнах ипотека на бире хаварте не напитым. Оно уже я это правительство хадане куда пьете. Оно то бегите хенда вата пата пото. На его то еще идет бухардахта на хюрбе сор тут там бар хюрбе бире сол там утерика ипотека бухарла димет баланы радиует. Оно уже беги президент будете. Бу он токсу сол там эти ипотека тири берели ахтахтен уже бухар бутам я нам тон бу дальнего стоку ворож тух паредерлар барото юрику куда сие пулахтахтар. Форум кемегер Сахасерин салалтата Россия он аптазда дюбеден кампанияларын кытты уапсайт дюрден 5 сөбілеги дюаристе. Итене үп хачутнен ылан көрер боллаққа кыттыгас үлетімегер. Республикаға тастан барыта дюрден чекеринге миллиард сонковай керектах. Бұхатардан алайықта боллаққа Русгидрын кыттылыққан сагалышын дюаристе өт. Бұ ГРЭС-2 көс очарда хайады тұтылуықтақтен. Онына Джокуска көрекі бір ұлыған итейіні қачы әр тәрілтедерілі ақтақтен. Иті үддақ надылақ бапрос, мен өндесі қорыт бақылығы болық бұттан ете ұбыр отыр ұрайтым. Оны ұрыз гидралар ұнтон ұтыраға таңбаран ұнтон білеген төбілестілер. Оны әті төбілеген түйінгер мен әнағар бұ бастығын тұран беге итейінен қачы өт лаппатып соқтақ көрекі кейінен тарифтар кетчіқтақтыр. Улахан бір соглашениенен болар бұ беге Алроса компания, это удачная курата газ-тахана соглашение тюристы, у них есть соглашение, вот, бу сунтарта мирные гадлы барар опыт хитимин тутахана. Это он руководит кютюлюбый вопрос. Орду кельбах сюбелехине, таз дойду тарелтедрин кытты тюристлер, Чолан, Япония, Саюри, Теплица, Ухисочаратын, аэропорт,
Нарутрикетлана терминалын саңардарга оттон индиял маңы кырылағыңа ылсар саналақтыр. Оны тенге Кытай, онны Корея, Сахасырын Кытта бергілілерге ме улаған интересті ақтырын білдерділер. Ол күрдік бұ барыта олыққа керер түгенігер білден тұрар, республика жонын олығы білді тұпсарыгар, әбі үп қатчы керергер етеніне Сахасыры салғы сайдаргар төхі күйіс болуға. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Владивосток. Сюжетке телевизион күдік Сахасырын әдіргілдері екі бірғаннақ ипотеканы лықтырын сөп болды. Бұтуынан сокон барылауңы ғолылан бұйылғыттан кәрген нелер чәпчетілі кредиті ұлықтыры ден тұрымданыр. Туста программа 5 сыл болжақта болуға білген дойду еліңе өттін сайдытын онына үп министерісті олар сокону қайды қолыққа келдерері ұрыталар. Білінгеті документ сороға чөпчулан әлік, олғынан баран сокуңға төхі болар қайысқалар бағылыр. Ол егер ипотека кредитін мұңы тұр кәмейт еніне қарчыны ес бері болжаға білдер. Бұл кредит тұ кәмейі 5 минутын үдді оқтақ. Төндірір бол жоға хүйбі ғылтан әлбәқ болу ұқтақ. Оны бұ кредитінен бұланы бағандыр бары бұл баққа қолвары 5 бұрығында ипотешіне кредитінен бағандыр өгістері барта жартынарылар. Онтон бұ 2 бұрығындағының бұланы сүрінден регионарный оператор беге республика бұтығыр республиканская ипотешіне кезіп жартыны адын информация бар. Өлен үріс қытылығар, балық қағайсты олығар анамын судына тегісті. Атчығы уалын Благовещен скайттан ағалан Аллайықа балық сұттырғар ғытықтыры. Жоғы судына қайда қоңғылағын беге бірділі ақпыт Евгений Тойтонов білісті. Бары суға түйетірі ехегер болла еқа ден аттамын татчығы судынаны Благовещенскай ғоңран тағардылар. Уалын артика слобетін бардың учеттан тұран 14 миллионға тұппыттар. Ра участоктарга гатар жондон тамалыга хомуян тургенник тамар оборудованиела хергети дехен турар. Бирим бала холбора беги ти краблырга моторкаларнан тахат жабут. Он тун бала хүштүк илене пучик хомуябут. Оно таки дик оборудованиега холбора хурга юлулетерга нагрузката бала качествата мельтур. Ханга манипулятор кранинг туролунна но бар тахат тургететен никтия ханга. Жоғы судына бір сырығы сәтті тонна балығы тенер қықтақ. Марынтағанан балық сұттарға әме бары условияның тәрібеттер. Сылас ұтыер сіретіғанан спутниковай себәс қол бауыттар. Судына индигер өріскі түбігірер аллайығы ұлығын бөдің балық қағайсты батығар беріліға. У нас имеется где-то 30 с лишним участков, да, и они все разбросаны по району. Вот, и чтобы доставить рыбу в центр стянуть, да, у нас были определенные трудности, не было транспорта соответствующего. Вот сейчас мы сделали специализированное судно для транспортировки рыбы, да, для улучшения качества, вкусовых качеств, чтобы довести могли вот это именно хорошую рыбу вот в Якутск. Кооперативка сылга төсіз бе 10 тонна балық квота табереллер. Онуға анал судына соғы болан 100 тоннатын ұлбаққа қалалар. Джемантын латерелте бұланын толырор қықтанан әбі қырақы хайсты баларға көмелі ойға. Беге тейер бетік артты оқтына ұлақанды қарақаттары көрсе бет. Аны балығына ол бәйбет мотор аталыған бетер чағына жонлары көтті көпсетен бет ол балық бұтын тейе бетті құрдақ сөнтіргір. Енегінен балығына бұ первый сорта балық бұд тейер бетігер ұлақанық тұяқта елістен кәлір. Балаған ең 15 күнігір жоғыз тұғынаны ұғы түйелен анамыт сергер үлжектірі. Еннекедін аллайыға қағайсты балардың қомой бұд балығын рефрижераторда ұлақан сұғыналар кейін қорыққа ағылар болуқтыра. Евгений Тойтонов, Жылыстанина кентеп, Сақат Лебенеті, Жүкускай. Бұл республика кейін қоратығыр ұс олуынан бұлан бұытынан түнче көйістен тақса тонына балық келекті. Мұныға өрі сұғытын тағымы төәді түспетін ең күн бәға 2 сұғытына жүкускайға келен тоң балығы сүйек әнерелілер. Өрі спортығыр Иван Яковлев сұрытты. Мальчиков онна Магдебург рефрижатор судналар күнбәға жүкуіскөй өріс бордығар тегістілер. Кенелер аллайыққа бұлын ұлығыттан 500-тен тақсат тонна балыға қалылар. Манаха күн бүгін бұл судналардан балығы сөйкүйрілі күргөмін әқтігітілілер. Бұ күрді күрушіт олаттыр құлақ балығы қыран қомуғығар жарыстан өйәт аралылар. Үлі қарғыстаматығына 3-4 күннен сөйке әмітерек бідділілер. Бұ сайын өріске ұғыт үйен судыналар айынлары әрейдәқ соғыс болыла. Білінге тұрып бұдынан болғаны 4 күн ері түрі көкін ұқсан ұжы ұғырот ағын тенімет ұқыту орионларға барық бұдынады. Текси, Яна, Жиганскай, оны индигирка қалымы орионларға.
Местетигер Россельхознадзор инспектор дыреттелен келбет продукция лыр документнаган итенне ветеринар тоху суруга барын соғын бәрбер келелер. Барыда тенге боллағына томбалығы масыналарынан туха нақсырдерге ұтықтыра. Білінгеті мүгінен тәбейхен чабырағына күрдік көрілінне үлі баратурарды бұл өребілдерінен онан скенделі хағыланыды. Опсайнан балық қайыстуалары рүске унамағынан улықанны қоғыстарын оларылыр. Эбитін сылас ити күн жыл туран балық рүске кене делекеліне қойыта антақсы бұтам. Оның бұлан икі бүк қалан ер. Барты бұлан мұт соғыт оқ көйімі түйенші сүйіс ағуын туынныны бұлан бұхетінен зағыды бітетілі тұтықтақтар. Білеген балықтағын тұрғын республикатор болыққа 500 тонны балықтанны. Бұлан мұт түрдөнірі бірген әдеққанады. Оның сылас күндері баттаға бұл екі рефрижатор судыналар өсі бірді күріні ұқтырам. Ите өрі судын тамыттан бұғатшы тұтылықтақ. Онтан қалбыт балғы күңі солынан ағылы ұқтырам. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саха телевидениеті, Джокускай. Мен қаласқа бұл ұлақ отын үйінеті мөлтіқ болан біліңі тұрғынан жонтон балтара әретуынан ұтыттылар. Бейгі ұлыстағы ұстар білік пітсалген. Декарусы Якутии кооператив мән қаңылас қатыржақын үрбалты күніттен нәхеленеттен отыны тұтан сағыла бұта. Келетін балтыра мәхаққа тұтар, тұтақатшытын тәліғір болын ұлықтан жон интересті әқтір. Бұл үйрақ жылаға аламытынан үйрақ тәбірінің ларға деген дендер қатшынады болын тұттыралар. Оты күнгі сүйістен таққады ке келен тұттыралар. Ол ұсқа отыны тұту үйлетін мая тағы түйіт комбината сүрінгер. Барыда оңыз нәхелекі тұтар пұндардақ, оның ұлықты оқтыры рақпаққа бейлерін нәхелектергер тұттырыр көқтақтыр. Ол ұсқа отыны бұлан бұғытынан сүйірбі тұнданы тұтар сұруқтақтыр. Бұл отын тұтағын әйт оқтан ұлық оқ, оның тұттар бұл кеге бұл қайдық тұттар бұтынан қатшытынылар, оңырты кемінде кенея бұл отын тұттар дінген ұлық әбей көрді оқтақ. Ламтық ұлықтағы Валентина Бұрнышова өтілетін кәнеттен кәргенінен сұлден отыннан, білдерігі отын тұталларын істен құмай бұт отынларын тұттары кәлбіт. Білігін үп қарчы кірім чығыр, қырада болылар әбей дұху отағысты. Әбей отын ұтылғы машинканың үнін тұтты бапыз, ұрық күсерінен әйқа таққамын бәйбіт еті. Тұттарылды бұт атыны местетігір ұлықтақ тірілтелер күхіңі кәмгі ұтақ барыңнен ұран тахары ұқтары, онтан қалбұт ұрдығын таздай дүгі тахары натығылы ұқтары. Бәлеті әнеттіққа саға серін атыны атындай дүгі үммет болан, етеніне қойу сүміхіне ағынан бейіренер. Айсен Николаев, Вячеслав Санников, мәң қаңылыс, Майя. Сонымыт етіндік, әтенге болуын кірші қадерім.